Wo client ŋutɔ nya ka ŋutɔ gblɔm wòle. Menya nu ka ŋutɔe ku ɖe nɛ hã o. Wo client ya ŋutɔ ɖeke kɔ ŋua wɔm kpli ɖoa? Nye me ebe nya ɖeke gɔme sem fiɔ o. Wòazã fɔmatsa nɛ le. Mɔnyi. Fresh girl. Evea. O va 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 va. O te ɖe tsinye eke ma va le azɔ ge nenema. Wo hã le area. Ke fi ka yina fi? Mia kɔ mi na me. Ok. Area fi ka godzi ele? Mele Batɔ me. O Batɔ me fi ya koa? Ee. O. Ok. Enye kple nye be brother, ŋkɔ nye nye Zila. Ye nye escort. Nya wo hã ŋkɔ we. Ŋkɔ nye nye Sophie. Sophie, wow, nice name. Nye be brother ebe ya nye wo be friend, ta wo be ŋutsɔ dzi ne ŋutɔ. Dzila nye me dzina ma dze friend be mɔ ne ma va dzi nya kɔ va ƒe me ne ta. Dzila, oh, menye dzila wo ye o ya nye friend aklo la. Ewo, ta ɖi ɖasi dzila wo be nya ma tsi ne mi kpli mi a mingle la. Wa nya wo ya ɖe mɔ nɔ gbɔ fia. Ok, nya ɖeke mi wɔ gã. Mía ŋutɔ mía nya leke mía ple mía be card yi ke wo be dzilawo mía nya be nu ɖe dzɔdzɔ le mia me va dome. Ta wa gbe lɔ̃ ko. Kpɔe ɖa. Eka ɖe dzia? Eka ɖe dzi. Ok. Ke ne mi be mía do go aɖe fi ka mía gate kpɔ le? Ne va Batɔ me ko me le fima. Ah, Sophie. Ta mía ma va keke Batɔ ma. E fima ko na te akpɔ le me. Enya ɖeke mi wɔ gea? Ke tsɔ ne mía gado go le fia pɛpɛpɛ ala ka ɖe. Menya wo tsɔ ame va vo alo yi mea. Tsɔ vovo ge vovo ge. Leo la ɖe makɔ nye be namba nu. Ne ɖe ko ne vu kple vovoa na na manya. 0548 87. Nu ɖe ŋlɔ fima fia hã. Ah, ok. Ŋlɔ 51 kpe ɖe ŋuti. Ee. Ta wa ne evoa la yɔ, vo hã la yɔ. Esi alo ŋutɔ hã ŋlɔ ma yɔtɔ wa ne. Ma ŋlɔe nɔ. Ŋutɔ aŋlɔe. Sophie. Ok. Eŋlɔ nu ya deditɔ afia. Eye koe ma. Ok, eŋlɔe. Ke le yo la ɖe. Na de ɖe me ne mi esia. Ok, iza. Ee. Sophie. Ok. Oh, afuntɔ. Eh. Sorry, eduma. Confirm. Ale ke le mi gbɔgbɔ me junior ɖe. Senior ɖe na nu yi fi. Oh, le nu dze hã escort. Ke kple ge gbogbo ya kwa ɖe va ve nɔ gbɔgblɔ me na ta. Afɔ. Oh. Ok, nyanka. Edze be miavi credit. Plus wo ne mi fi ma kwa. Mi mega wɔ credit o, wɔ credit. Nye kple wo ya wɔ credit. Le ke le ma a nye be ga ne le gbɔ ame ko miakɔ wɔ ŋa. Fifia ke ve gbɔ be ye be ga ma ko wɔ. Ga na si te na ku dzi ne o. Escort. Eh, si la me be ɖe. Nya ka tutu le gbɔ ne ɖevi ma. Ah, Sophia. Koko gbe ne be wòle be ne nye ye be gɛli. Eh. Ah, okay, okay, la. la. Oh, sinama nya ka gblɔm mi le ma. Oh, Yesu be stepfather. Ge ɖe ʋua gɔme. Ge ɖe ʋua gɔme. Nya ɖe kɔn le asi mi o. Oh, sinama meke nye Sofia wo ŋkɔ ko yɔ mi le wo ho. Hey, ge ɖe ʋua gɔme. Nyɔnuvi ɖe ɖo va ɖo akplɔ ɖo va ƒe me gba. Patron gbɔnɔ, patron gbɔnɔ. Zila. Asta. Zila. Asta. La vie. Fi ma ko le xoxo alo? Eyi me bena dra vɔ le xoxo ya me dzo ko le gbɔ ne ma lo. Menye be yi ne kpɔ me gbɔna yi ne si va yi fi o. Ayo, nye me kpɔ le ke. Oh, ese via. Va. Mama va fi. Wo va ya ɖeke. Megbe va ya ɖeke. Ne sɔ yi ɖeke. Yi klo dzi. Kaba kaba. Toto, nye me fia ama o. Wo si nyo. Yi klo dzi. O su wo le va be asɔ agbe de dɔ dɔ ya nyame srɔ̃ tso aƒe tso aƒe le ma srɔ̃ dɔ kwa le va le ɖevi ma gbɔ O master kpɔ ye mɔ ɖa. Tso. Nka ko mi o mi le. Ha? Mi mi. Master ƒo nyi ɖe, ƒo nyi ɖe. Eya fia yi nene ɖevi gori ma le ʋu ya te fia ko ɖe ʋu ya dze ɖevi ma dzi wònye mi kpɔm le fia fia ko. Ɔnɔ emi lɔ ʋu yɔ be wo ne va gbɔ mi le dɔwɔƒe ne ma. Pasa Sofia. Eva mi xɔ ma xɔ wa o be si mi nɔ bu eya se mi nɔ be si nɔ bu. Xoxo ya ko ɖevia mekpɔ va fia kpɔ. Kpɔ dzi ɖi ama be ye mevo míawo ta ye vava ge ɖoe. Wòva dze be wòe ka be tame dzi mi le. Ne wɔ nkaka ba. Wobe senior man ƒoƒo enya dɔn le ŋme ne. Enya dɔn le ŋme ne. Ye megbe gbin le be meɖo. Mɛ aɖe asi rada ŋuti ne wolo. Ame gbin le be meɖo kɔ ame kɔ ɖe atsiate. Kɔ ɖe atsiate. Kɔ ɖe atsiate. Escort. Mi ki ba gege ne gbe me. Oh, ne ba me ɖeke kpɔm o ɖe. Oh, kɔfi, kɔfi. Ame me, ele ba gasi. Money. Mi trɔ ke dzia ɖe. Míavi yi se ɖe fi bubu. Tso! Mi kɔ ga mi aƒe me. Eŋlɔ be wo be si nyɔme nya. Evɔ evɔ. Oh. Kagele ga tuya kpɛ. Oh. Menye be vɔ yo. Enya be mi kɔ ga ma dogo fia ma te aga nɔ teƒe ɖe akpɔ mia. Eŋlɔ be be ɖe mi le dɔ ma. Mele ko míavi di ɖe xɔme. Kpɔ nɔ te yi. Kpɔ adzavi ma ɖo ko va yi se dzia ɖe fi ya. Leke mi ma wɔ anya bena ta agate anɔ teƒe ɖewo anɔ standby anɔ gbɔ kpɔ be nke le yi dzi le fi ya. Ta míatrɔ yi se dzia ɖe fi ɖa ɖe. Míasi. Eme be le gbɔ fia bena ta ate nɔ fi ma. Ke ne kpɔ mi ko mi vi di ɖe fi ma ɖe. Wa ale ke gbea ɖe. Ko nye nye ta ɖe. Mi kɔ dza mi vi wla ɖe. Ne wotrɔ me mi kpã alo tsɔa ɖe. Míava kɔ dzia kɔa ɖe. Pa mi dzo ye ma. Edzia ne mi kɔ mi me yina aƒe me. Mi dzo yevo dawo. Mɔtsi kpɔ yi. Avɔ, avɔ. Escort. Yo. Escort. Bicho. Ah oui. Aja mnya no wura. Kanya maka ayi. Life is short, ta mi da shi ma dɔgbe. Nye problem wo kpekpem gake mi da shi ma dɔgbe. I tried many things in no fall, but mi da shi ma dɔgbe. To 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 nye wotro, mi da shi ma dɔgbe. Monday, Tuesday, every day. If you're my bad days, Monday, Tuesday, every day. If you're my bad days.